Satu pertanyaan buat kalian, hidup untuk makan atau makan untuk hidup, guys? Kalian pikirin sendiri aja ya. Let's go.